burada. Buradan devam edeceğiz tekrar. Tolard hikayeleri başlıyor. Artık susturucu için İstanbul'a gitmenize gerek yok. Bu arada bu bahsettiğimiz susturucu diye anlattığımız ürünün asıl amacı horlama apareyi, horlamayı engellemesi. Şu an birçok kişide ciddi uyku apnesi ve horlama problemi bulunmakta. Bu tarz durumların sağlık sorunlarının tedavisinde ise tabii ki diş hekimliği dalı ön plana çıkıyor. Burada hastamız kliniğimize başvurduğu zaman İlk önce ağız tarayıcı ile 3 boyutlu olarak ağız görüntülemesini tamamlıyoruz. Bunu dijital ortama aktarıp sonrasında kendi bünyemizdeki 3D printer ile bu uyku apnesi ve horlama apareyinin üretimini yapmaktayız. Aynı gün içerisinde veya birkaç gün içerisinde bunun teslimini hastamıza yine kendi kliniğimizde yapmaktayız.